Куттала суу качестволах суулар национальный проект не хангала слуху горлохан ремонту бүктенне. Сүрбе бересте хуннах суулга асфаль кутан тілгеттілер, онон күн бүгін техникалер номнуа сүйдамны хыджалар. Отанайын суулун ресайклингтен саңа неманан оңырдылар, олы бетер таз бұтархайынан нугар эрге асфалы бұтартан куталар. Бу будан бёгу, онна тасерттен бұтархай таз телуа полын білді барыстағы. Аған соттан көрінен 30 бұрғын үпкемчеленер. Бұ ненеманлық неманан федеральный трассаның ұрылыры әрмені автодор компания қачыстывалақты ғытты ден Илдархан бәлетеді. Етені өйе бәстәк бөлігін тағығар солу тұтайшылар ғытты көрсіген енеке бұланырын білісті. Управление дорог программатынан үрбеті тұлла қадері бұ қаңала солуғы көрімі әлбәк асфальт ұрылықтақ, ғұрынтовай қолданы. Это улханага дере барта онголухтах, онан ол игер анга технология тутулухтах тарда тутулу тарданы был он 2 километр онголубута, ол анга технология ресайклерден, онан лабораторор миганавар бу технология хахайригер лох табгастах, он лин виганавтер бу технология на управлении лар управление дорог дальше тут тодиганавит.